RVA a zotu nulepa u le nau hna nan dam cio hna maw? Nihin ni cu Mathai a ngan paruk a hme pathum chungah kan hmuhmi na orhlei tuahmi kha na kehlei nih thei hlah seh timi tuanbia tawi kan ngaih kan zohnak caan si rih lai. Voikhat cu ka hawipa hen Italy ram ti le mei in a khatmi Venice khuakam i minthang coffee dawr pakhat ah kan ṭhu. Cu lio ahcun mipa pakhat a hung lut i a lawngmi cabawi ahcun a rak ṭhu ve. Dawr ngaknu cu a hei auh i coffee hrai hnih in tiah a hun cah. Hrai khat cu vampang caah siseh tiah a ti. A cah dan cu kan khuaruah a har tuk i mit ṭhep loin kan hei zoh. Coffee a din dih cun hrai hnih man a liam tak i a chuak. A chuah cangka cun dawr ngaknu nih vamtlang ah coffee hrai khat tiin a ṭialmi catlap cu a benh. Cuka kan din lio cuahmah ahcun patung pahnih an hung lut ve i coffee hrai thum in hrai hnih cu kan cabawi caah hrai khat cu vampang caah siseh tiah an cah ve. Hrai hnih an din khawh cun hrai thum caah a man an liam i an chuak. An chuah cangka cun dawr ngaknu nih a hmasa pa bantuk ṭhiamṭhiam in vamtlang ah coffee hrai khat tiah a ṭialmi catlap cu a benh ṭhan. Cu bantuk an tuahmi nih cun kan khuaruah a harter i kan lung a tuaitam ngai. Kan coffee a dih in kannih zong a man kan pek i kan chuak ve. Ni tlawmpal hnu ah cuka coffee dawr cu kan hun phan ṭhan. Coffee kan din cuahmah lio ah khin thil chiahru aa hrukmi misifak ngai pa a rak lut i cabawi pakhat ah a ṭhu. Vampang a vun zoh i vampang cung ummi coffee hrai khat tiah a hun cah. Dawr ngaknu zong nih cun thleidannak um lo le upat bu tein coffee hrai khat cu a hun pek. Coffee a din dih cun a man pek loin a chuahtak. Kan zoh ah khin kan khuaruah a har tuk caah a ar in kan ar ko. A chuah cangka in dawr ngaknu nih cun vanpang cung catlap pakhat kha a lak i hnawmdur ah a hlonh. Atu ceu lawng ah zeitin si ti ka lung a piang ve. Hi khuachung ummi hna i mi rethei, sifak le miharsa hna cung i an zawn ruahnak le dawtnak hi upat an tlak tuk. Kei cu ka mitthli tiang a ha. Hun ruat hmanh, mirum an luh zong misifak an luh zongah thleidannak um loin dawr hngak nih upatnak le chawnhbiak dih an si cang. Sifak hna nih hmaichia ngai le an zaang ka fak seh tiin toidor buin coffee hrai khat hal a hau ti lo. Phaisa an ngeih lo zongah an duh caan paoh ah luh vampang zoh i cah khawh an si ve. Hi bantuk aa dawhmi vampang khi khuazakip ah um kho dih sehlaw a ṭha tuk hnga ti ka lung ah a hung caam. Jesuh nih Mathai a ngan paruk a hme pakhat chungah thil ṭha nan tuahmi hi zapi nih ka hmu hna seh ti duhnak lungthin in mizapi hmai ah nan tuah nakhnga lo i ralring u. Cuti nan tuah ahcun vancung khua i a ummi nan Pa sinin laksawng zeihmanh nan hmu lai lo. Kannih vialte zong nih kanmah nakin miharsa misifak kha chawva in kan bawmh khawh hna ah siseh, kan bawmh khawh hna lo zongah siseh, hmaipanh le thanuam tein chawnhbiak khawh, umṭi khawh i zuam hna u sih tiah forhfial kan duh hna. Atu RVA a zoh i a ngaitu nan dihlak nan cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Tampi kan i lawm.